וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול והקדוש באהבה להודות לך ולייחדך ליראה ולאהבה את שמך ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לפניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והים אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבם את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתם את ארצכם בעיתו יום ומלקוש ואספת דגניך ותירושך ויצריך ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת ישמרו לכם ונפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדרותם נתנו על ציצית הכנף ותלתי חלת ועליכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אדוני אלוהיכם אמת.